Jamaah, olo mega tau sipulung okoro mabbere jama, tabbarrasi. Ya makkiro. Iya, iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tau molli. Metta nappa engka pema rewa molli, yoli gurutta lo maccarama. Makkeda we ko nasa gurutta e, siddimi masigi je ko kampongnge naliwa lona, makkeda gurutta e, we makanja tu, alhamdulillah. Sisenna maka tangkai pemero panitia lo molli gurutta maccarama, de napodani kada we alhamdulillah Pak Kiai. Tu sukkuru'na, kada gurutta, magai. Naseng, biasa ciddi masigi gurutta, alhamdulillah tu sukkuru'na naseng koro tatappa na te koro kampongnge. Telluni masigi, makkada mani gurutta, muaseng aje makanja teppa na te ko mega masigi ko tu kampongnge madodo mia tu. Makkada magai, naseng de mia tu nulle mabbere jamaah lao mabela mpai bagu masigi macawe. Itu gurutta. De mia tu nulle malalang lao mabbere jamaah. Na maega tu appalanna ko mabela te malala lao mabbere jamaah ne ko macawe. Makunru mia tu teppa na bagu masigi ko tu. De nulle malalang mabela. Mammekko mani ero panitia de na kada. Begitu. Jadi kadangkala juga ada masjid dibangun itu waktu tu. Tapi ya tu sukkuru'na ko kampotta. Nalai deceng nangka je ayat-ayat khusus, Pak. Nalai deceng. Apa iya kene korang tongeng pai patemma nappa melo ireke tauwe makkeda salama. Wai manrasaki. Manrasaki. Nalai deceng nangka ayat-ayat khusus. Iyanaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Ite gare Nabitta, makkeda iya ko mubaca Qul Huwallahu wakkacicang, itu sepertiga Al-Quran. Bagi tellunna tu korangnge mubaca. Pahalana. Iya. Jadi kui baca ketellu berarti padani kui temmari korangnge kacicang. Iyanatu Sayyidina Ali karamallahu wajhahu wettunna engka sarubanna Nabitta, kasarubanna Nabitta warna hijau, majjure. Oe, napoji sahabat, napoji Abu Bakar, napoji Umar, napoji Sayyidina Ali, napoji to Utsman, Ibnu Abbas makoto. Ina iyana napake Nabitta, tapi ini saro Nabitta nakkeda, napoji je sahabatku, tapi de naciddi poji, megai. De kene ciddi moi, iyaro bami ro nale, wah, namegi pekko carana, yalengi iya majai nyawana. Iya makkibua sayembara Nabitta, pertandingan. Podangngi sahabat ero makkeda, "Wissa je tu kada mucinnai sarubakku, tapi nigi-nigi mulle patemmai korangnge mappammulai pura massempajangngi sellettu subuh belum subuh, napatemmai 30 geso, alena punna sarubakku." Wah, alena sama mappammulai matu konni mangaji ni. Tenna pura massempajangngi sasiganrusu mangaji. Abu Bakar, Umar, Utsman, mangaji maneng. Sisenna tama bassubu te, pajani mangaji. Iya riolo, Pak, mettai baca korangnge. Apa de napaja koratta idi, iya koratta idi kertasa, iya korangnge riolo tulang. Oh, nappai jeppu buku e ni baca palenna siala si. Iyo po makkokko, makanya mamallampa tauwe. Lai soro mami makkokko ki HP, iya riolo de. Tulang okko palapa karoma, ipasilappo. Monri kapa ni, makkeda monri karung. Lai getta buku e, makko ni baca pura si ripalenna si. Yala si balulangnge nappa ibaca, maka bekko. Pada mia tu, ini kesanna, ketuka harta Karun, no? Makkeda eppa 40 unta tekei goncing, petti bessinna, pettinna. 40 unta tekei. Na tania gonci pappada rappo-rappota, Pak. Iya gonci na tai riolo marennaki ko ibarangi. Jadi maraja goncinna melo pada tarunga bingkungnge, iya tu. Gonci yalla cakkangnge makkeda 40 unta de. De to na pada gonci ta makkeda gonci bessi de. De nakkoro maraja goncinna tai riolo. Pada tarunga bingkungnge, apa ajui la cakkangngi. Iyanaro 40 unta tekei. Jadi, aja mo takkeda, "Bu, ega paro, de to." Makitu. Jadi, iyana sahabat e mangaji, pokokna siganrusu mangaji. Bassubui tauwe, purani massempajang subuh te, teppa gilini Nabitta, engka memang ni sarubanna nabawa. Nappa makkeda tani Abu Bakar, "Maga bacamu lettu mo?" Makkeda Abu Bakar, "Wae, silampapi sitengnga ya, ya Rasulullah. Depa nalettu." Makkeda, "Ide itu mualai sarubangnge." "Iko Umar?" Tane Umar. Makkeda Umar, "Namu ya de to nalettu ya Rasulullah." Mangaku memang ni. Usman, nasawe ya. siddi mani, cedde ladde mani ya Rasulullah. Tapi de nalettu. Makkedami Nabitta, de tu nalettu. Maga Sayyidina Ali, tappa mate saba, aja banna tatana ya Rasulullah. Karena mage nasana mangarro-ngarro matinro idi mangajiki. Mangaji mo nasa cinampa, depa. Nappa idi yala korangnge pajani alena. Anu, notona. Nappa ki idi pakanjaki, pakattake pajani alena. Makkedai Nabitta, de tana-tanai moi. Maga, baca mangaji matu itu. De, makkeda sanna itanai. Mage ko Sayyidina Ali? Nasa, alhamdulillah ya Rasulullah. Akka 10 patemma nappaka matinro. Weh, tasseha sabae. Nasa, pikko naua. Makkedai Nabitta, na de jaga metta mangaji. Makkedai Sayyidina Ali, ya Rasulullah, biasa ka lalo ko kamarata. Iyolona kamarata wola. Tapodangi Aisyah. Makkeda nigi-nigi bacai Qul Huwallahu Ahad ciceng, pada ko nabaca sepertiga Al-Quran. Iya. Naiyaro naseng iya, ya Rasulullah, akka 30 ubaca Qul Huwallahu, nappa ka lo matinro, jaji akka 10 teppa. Nagettangi Nabitta, sarubanna naseng iko punna. Jadi alena, iko male jadi ali. Jadi, iyanaro, bettuanganna, iyanaro nala ro dasar, iya tona tu ampai ko engka tau mate. Na makkulu Allahu te. Begitu kan? Ke tau mate ni baca kulu Allahu akka sisebbu, akka 10.000. Itu naniakang untuk tau mate, apa ya ko mappatemma korangi, paling cicami patemma na tau matekko. Iyo, poko kulu Allahu ganrusukangi. Magampang. Makiro. Itu sebenarnya dia pakai. Tapi tidak pernah Rasulullah mengatakan bacakan surah Al-Ikhlas kepada orang meninggal, de. Cuma kedami ero pahalana korangnge ku bacangi untuk tau matewe, lettu mato bacala Fatihah, lettu mato paddoangeng, lettu mato, na pada-pada maneng miro. Itu, iya gare. Jadi itu nala dasar. Ya ko engka de nasapaka, ya silakan. Iya, makiro. Jadi itu yang penting saya sampaikan. Dalam agama itu begitu, Pak. Ulama kita dulu itu sudah berbeda pendapat. Iya mitu nappangewa nasa guru takal sidenre ko pendapat umbawa secocok, salamana pendapat na te mappangewakko. Pada ko to mabbaju-aju na baju tabayasa makanja tuli mappangewangi. Iya, makitu. Jadi silakan dia mau menempuhkan, ulama dari dulu begitu. Na korangnge matoje pappangewangi tauwe. Haddesa e mato tu pappangewangi tauwe. Aja takkeda korangnge kembali ke Al-Quran, kembali ke hadis, de na nappangewang. Ina korangnge pappangewangi tauwe. Okko ni gare jenne e bawangnge. Ya ayyuhalladzina amanu iza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu birusikum, engka baca wamsahu birusikum, wa arjulikum, engka baca wa arjulakum ilal ka'baini. Itu kere. Mappamula makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu iza kuntum ila shalah." Sininna tau mateppe'e, iya ko engka ko makkedde melo lao massempajang, ajenneko. Nasuruko ko majjulu mata kan naro parenta jenne. Makkedani Imam Abu Hanifah, kega tau isuro majjenne, makkeda sininna melo massempajang. Magani. Ko to pura massempajang mangaribi na to melo massempajang isa to losi majjenne. Makkeda Abu Hanifah, tungka-tungka tau melo e tama wettu sempajang, mesti majjenne. De nawedding ipake jenne na sempajangnge mangaji. Iya ko pura ko massempajang mu melo mangaji, ya jenne ko pemang. Pendapatna Abu Hanifah itu. Iyanatu nengka tau makkeda de nawedding dipake jenne e massempajang kedua. Iya mupura massempajang mangaribi melo massempajang isa losi ko majjenne. Magai? Iyaro Abu Hanifah, Pak, tahun 80 Hijrah najaji. Kenri jaji? Okkui Irak. Onronna Saddam Hussein. Mabela pole Madinah. Depa gaga kitta haddesa. Okko Irak monro tahun 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta, nappa jaji Abu Hanifah. Okko Irak jaji. Jaji depa gaga bo haddesa pappada makkokko makkeda Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Ibnu Majah, sudah. Depa gaga itu. Depa gaga tattau ko mopi ulunna te haddesa e, ko mana mopi hafalanna, depa gaga kittana. Na okkui Irak monro, de na sionroang Nabitta. 70 tomani taung matena Nabitta nappa jaji. Passui pendapat nasaba de naruntu ero haddesa e makkeda, marepa Nabitta jenne na sempajang mangaribina napake massempajang subuh. De naruntu ero pole ko Aisyah ro haddesa e, pa makkeda Aisyah, maderri ladde Nabitta jenne na sempajang mangaribina napake massempajang subuh. Iya lalo ko bukitta e lau baca Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal, ulama belakangan. Murid Imam Syafi'i, Ahmad bin Hambal. 30 taunna jenne'na sempajang mangaribina napake massempajang subuh. 30 tahun. De nengka natinro salama 30 tahun mappatemma Korang. Akkadua napatemma Korang siesso siwenni. Ciddi laleng sempajang, cica napatemma saliweng sempajang. Iya. Tapi liwa mettoni tau nasetang. Itu jadi, iya idi mappatemma Korang, iya nu Korang malangi. Iya, Ahmad bin Hambal itu akkadua. Cica nabaca Korang laleng sempajang. Makkadaka, nulle garo. Biasa matoro nawa-nawai, Pak, ubaca manna upake mati akkalekku. Ah, naulle ga teppa temmai Korangnge kedua. Na 20 mi je tu pajang, siaga tinrona iya teko matinro moga. Mana-mana makono. Pole ka Jombang di Tebuireng. Di Pondok Pesantren Madrasatul Quran, Tebuireng. Okkoro santri tacciddi mi ciddi kabupaten. Pakkapala Korang. Lebbi 2000 santrin, lau tanaiwi makkada, maga na pakkapala ko kaminang nomoro siddi wi. Apa nangka manani ye tau jago ko sipulu ko hafalang. Makkada iya pura wisuda okko Pak Ustaz e. Yang terakhir ini diwisuda alumni terbaiknya, 5 jam lebih, 8 jam setengah. 8 jam sitengnga, napatemmai Korangnge. Mappammulai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas. De nengka nappisau. Mappangoloi, mappammulai 5 jam sitengnga. Tania bukan 8, 5 jam setengah. De nagenna sipolesso. Natemma. Makkadaka, oh, temma memang. Iya ko pakkapala Koraka lancar ni. Pada mui je idi ko to mangaji. Iya ki baca surah Yasin na mappammula mabajiki mangajiki nappa ipammulai baca surah Yasin. De nengka ni baca nappa ki mappammula mangaji. Melo si, lebbi sitengnga jang iya tu, de pa nalettu. Tapi iya ko tuli mabbaca Yasin i wenni-wenni, makko mo tu nara cinampa mani. Mabbaca Waqiah makko to. Iya ko pammula-mulana tabaca Waqiah de, tapi iya to na marepa na 50 mi tabaca wenni-wenni, 10 mani 5 menne. Makkitu. Engka memang tiaseng atwalul waqti, tapi de ni bahas ko fikih ro tasawuf. Dipendekkan dan dipanjangkan. Engka. Engka wettu napalamperi Puang Allah Ta'ala, tapi engka wettu napaponcoki. Atwalul waqti namanya. Dan itu diberikan kepada orang-orang yang punya ketelatenan. Iya. Pada idi ko to makkada, pada miko engka tau pegawai lai mutasi. Iya buko bunga lette itu bunga mutasi. Woi, tapatu sedding naola. Sisenna monro, makko mallo lisu, mallo lisu 50 cinampa mani nangga biasa. Ah, cinampa bisa di 10 mani amanne na tolla tu. Makko mati itu ada hal yang sebenarnya diberikan oleh Allah. Iya, jadi makkotiha. Jadi ada namanya itu atwalul waqti. Jadi iya, iya ko engka tau panrita makkada nulle dapi seko menne, nulle dapi siko jang, nulle dapi ye, aja mo taherang. Ko engka tau makkada engka memang to tu tau yale khusus iya. Iya, okkoni tu gunana paddongeng. Iya ko tu paddongeng ko to menre ko pesawat. Talani gare ko tu goro'na kaderana ni. Tapi mammulani wita mega pesawat leggai wiyaro. Dena nateri doa perjalanan. Kan engka ko tu doa tu, doa musafir. Engka metto ko tu pangillauang ko tu disingkatkan perjalanan. Engka memetto. Iya. Iya tu ampai ko to melo jokkai baca itu. Cuma idi ko to melo jokka biasa ya bamiro bismillahirrahmanirrahim. Wah, itu engka lalo de na bismillah makkada kinroki matu le pamanre. Iya itu. De pernah jokka nanre na urusu. Itu. Jadi ini pentingnya anu. Kemudian jadi ero na apa perjalanan. Jadi usahakan itu nak makkada ka passidakka. Itu makanja ko makkoro dene rissa makkada siaga. Iyana tu ampai biasa tu ara e ko massumbangi. Deni taidina na ko tibami kantong na mako napa nak bereng. Iya, de. Jadi deni saya kada siaga na kom tau milau sumbangan apa tau mbai mi limana ko kantong na nagettangi makan apa kemuni mako de saya kada siaga. Sebab itu hadis qudsi na pake nigi-nigi atakku malenga de na bilangan ana lenga de tu bilangan parewakan. Nah, itu. Tidak terhitung. Apakah manessa ayat e, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Ya ko mualengnga cidi, oleh ko 10. Kan makkiro. Jika kau melakukan satu kebaikan, maka dibalas menjadi 10 kali lipat. Kan makkiro, makanja rekenna to. Apalagi ko nakenna ayat itu yang sedekah itu, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Itu. Jaji itu sitongenna ya, Pak, nala mato tu perumpamaan benda-benda. Iya, pada ko to mattaneng, gitu. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Jadi itu perumpamaanna tau massidekkangngi waramparanna ri lalenna Puang Allah Ta'ala, pada tau mattaneng-tanengnge, ya kidi ka, kaum paggalung oko to? Ka paggalung oko? Iya, maega paggalung. Iya tu ko to mattaneng ase, Pak, siddimi butir, siddimi butir ase itaneng, nenre tuwo sibatang, iya tu mattakke. Papole anak kan, iya situ matu buana, mattakke-takke itu buana, nassabari gangka wedding 100 biji, padahal ciddimi biji. Jaji di paggalungnge aja je taddareke ko maggalungngi nakkeda cedde muduppa. Nasipante mi je tu mupanona 10 karung muduppa, maka nakkeda ko cedde. Iya kene 10 karung muampo nasipante mi menre addareke no. Mana engka je na sipante mi tu muampo muduppa 10 karung napa makkeda cedde uduppa. Mana kamu asa cedde? Itu kare. De je musukkuru. Itu kare macam kare. Jadi ina tu nakkeda to panrita de perumpamaan itu koyana Puang Allah Ta'ala pada ko siddi taneng nenre mabbua itu mattakke-takke pitu, 70 gangka 100, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkalebarakenna tau massidekkae waramparanna ko di jalan Allah. Iya. Idi meni kenro-kenro okkoi masigi e. Makkeda pekko carana ko masigi e, pekko carana makkeda mabbua mattakke. Weh, makkui he. Iya masigi e, ko engka sumbangatta ko masigi e, natama tae massempajang, nonro iyaro masigi e massempajang, toli jala pahalata idi. Tapi pahalami ilolongeng. Tania syariat salat, pahala salat, pahalana mi. Pada makkeda pahala umrah, pahala haji. Kan makkoro. Siapa yang sholat sunnah duha dua rakaat di waktu pagi itu sama dengan ibadah umrah. Namanessa je itu. Iya mpai makkedaka, iya ko de gaga di tetap pake lao mangumrah sempajang duha bawang, nangka natu appalanna lolongeng. Itu kan makkiro. Jadi itu pahala itu. Nah iya mitu mega appalanna, Pak. Iya yang diinfakkan jalan Allah, pesantren, panti asuhan, madrasah, masigi, orang miskin, Pak. Pokoknya yang penting, ya kongka tanah-tanah lala tauwe, nakibuai jalan tani, nolai tauwe, tetap malolongangi matteru. Itu kanja'na. Idi na tau maupa tu, ko masigi engka sumbangatta, napake te mabbangung, naonroi te massempajang. Iyana tu ampai ko to massumbang, Pak. Aja na siddi masigi tonroi massumbang. Pegai-gaiwi, iyana lima masigi ko kampong, tatalai sumbangatta, aki ruttung iyaro masigi tonroi massumbang pammula, cappuni tu. Iyo, pukul 5 ide, makkeda maruttung ko tungkau pappa utajang. Iya, rogi ki tu. Pada mia tu tau melo bangun masigi, ciddi ko mega mi masigi ko tu kampong. Biasa upodang aja na tak bangun masigi, tabage bawang ya tu dita, talengngi ko masigi napake mappalapohe, talengngi ko masigi napake mattehe le, talengngi ko masigi napake makkohe, nalengngi asewe, supaya megai. Aja na masigi takkibua, takurangi mi tu jamaah, olo mega tau sipulung okoro mabbere jamaah, tabbarasi. Ya makkiro. Iya, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tau molli. Metta nappa engka pe marewa molli, yoli gurutta lo maccarama. Makkeda we ko nasa gurutta e, siddi mi masigi je ko kampongnge na liwa lona, makkeda gurutta e, we makanja tu, alhamdulillah. Sisenna maka tangkai pe mero panitia lo molli gurutta maccarama, depa. Napodani kada we alhamdulillah Pak Kiai. Tu sukkuru'na, kada gurutta, magai. Naseng biasa ciddi masigi gurutta, alhamdulillah tu sukkuru'na naseng koro tatappa na te koro kampongnge. Telluni masigi, makkada mani gurutta, muasa gaje makanja teppa na te ko mega masigi ko tu kampongnge madodo mia tu. Makkada magai, naseng de mia tu nulle mabbere jamaah lao mabela mpai bagu masigi macawe. Itu gurutta. De mia tu nulle malalang lao mabbere jamaah. Na maega tu appalanna ko mabela te malala lao mabbere jamaah na ko macawe. Makunru mia tu teppa na bagu masigi ko tu. De nulle malalang mabela. Mammekko mani ero panitia de na kada. Begitu. Jadi kadangkala juga ada masjid dibangun itu waktu tu. Tapi ya tu syukur nak ko kampota.